at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, aton oras, mga higala, 3 minutos gikan sa alas 8 sa buntag. Welcome sa aton nga tulumanon, ang Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Sa ngalan sa aton nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo nga alagad sa kahanginan, Dalia Abiara Oret. Kauban naton sa Master Control, Engineer Nuki Parado. Yes, karong adlaw nga Miyerkules, mga higala, ato nga makauban ang ato nga mga sister stations diha sa RP Borongan. Makauban sa ti Pen Pumida, ingon man diha sa RP Calbayog. O, sa RP Calbayog, ato kauban nga si Acting Station Manager Sir Jean Navilon. And sa DYDC, o, Ma'am Mikay Gongora. Og of course, sa PIA Northern Samar, o, Ma'am Eileen Diaz. Sa adlaw nga Miyerkules, mga higala. O, dinhi sa Southern Leyte, medyo libugon ang ato nga panahon, no? Nagpakita si Haring Adlaw, pero aduna tay panagdag-om, no? So, mag-amping gihapon ang ato nga mga kaigsuonan, especially adunay mga trabaho, adunay mga lakaw, importante nga lakaw karong adlaw. Dili malimot sa inyong mga panangga sa uwan ug panangga sa init. Bueno, dili kita maglangan. Ato panginanohon ang updates ngadto sa Borongan City. Kumusta ang panahon ug ang mga kalambuan ngadtong dapita? Yes, maayong buntag, Ate Pen Pomida. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Pen, good morning. Yes, good morning, Miss Dalia. Good morning, Eastern Visayas. Alright, so maupay nga aga, Miss Dalia Abiera Urita Atwil, dida naman ha Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko, Sogod, Southern Leyte. Good morning. Maupay nga aga gihapon, Miss Mikay, dida naman ha DYDC FM. Ngan sugad man, Ma'am Eileen Diaz, han PIA Northern Samar, RP Calbayog, maupay gihapon nga aga, ASM Jean Navilon. Good morning ha aton ngatanan. Welcome ha aton taramdan, Good Morning Eastern Visayas, ano, an partisipasyon han Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko Borongan. Ha pangunguna ni Ate Ruth Rivera Abunda, kaupod naton didi ha transmitter, Chief Tech Joey Policarpio. Sugad man, didi naman ha Master Control, adi kaupod naton hi Engineer Mark Gagua. Ngan kumpleto kami para hiton paghatag hin mga impormasyon, balita para yana nga adlaw han Miyerkules, Hunyo 24. Medyo madalumdom gihapon, ano, iton aton panahon, pareho dida ha Sogod, Southern Leyte, cloudy iton aton kalangitan. We have 28 degrees Celsius, pero yana pala in may-ada na kapaso nga aton inaabat, ano, 33 degrees Celsius. Sige, iton aton nakita hiton FB page hiton Esamelco, waray man paabiso, ano, iton Esamelco kon may-ada ba power interruption. Labot na la kon may-ada mga unscheduled, ano, power interruption. Sugad man iton tubig tikang naman ha Borongan Water District, okay man daman. Pareho liwat iton komunikasyon, so far so good, ngan ha kabug-osan iton pasiorden, ano, hiton bug-os nga Sinirangan Samar, amo in mahuyayang kami yana didi. Salamat hiton aton mga kasalagabay from PNP ngan sugad man AFP. Samtang kakulop nga adlaw, nagin marisyo adton Capitol site, partikular didi naman ha Provincial Gym, dara ini hadton malampuson, ano, nga launching hadton eGov kiosk ngan iba pa nga mga programa hiton DICT ngan sugad man provincial government hiton Eastern Samar. So, yana, may-ada kami didi digital transformation, digital training center didi hiton Kapitolyo, ngan sugad man iton eGov kiosk, ngan seremonyal nga ginpailawan adton sobra 600, ano, nga mga free wifi sites. So, didi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. Adton detalye hini, unina hiton aton balita. Samtang mahugot gihapon iton pagpatuman, ano, hiton mga seguridad, labi na ha mga eskwelahan ha palibot hiton probinsya hiton Sinirangan Samar, diri la ini mga pampubliko, ano, nga mga eskwelahan, pati gihapon iton private schools. Nagtikang ini kakulop Hunyo 23, adton mahugot, ano, nga inspeksyon adton mga nasulod ngada hiton kada tagsa nga eskwelahan. So, obligado na yana, ano, iton inspeksyon hiton mga bag, pati iton pagsusulod ngadto in may-ada gihapon regulated, ano, kon mga hira hin-o iton masulod. Ini nga tanan in dara ini hadton nahitabo, ano, nga makangingirhat nga panhitabo didto naman ha syudad hiton Tacloban. Pati iton mga elementarya, dagko nga mga eskwelahan in mahugot gihapon iton pagpatuman hiton seguridad. Salit ayaw kamo kaburong, ano, iton mga kag-anak nga sugad na la iton pagdumara yana hiton mga pamunuan hiton mga eskwelahan, diri la ngani ini dinhi ha aton dapit, kundi ha bug-os nga nasod Pilipinas. Bueno ha ta nga pagtagapanlawas para hiton nagpapakiana kay han hadi in nagkamay-ada man hin kakulangan, ano, hadton blood inventory ha pira ini nga mga hospital dinhi ha aton probinsya. Ini in nadugangan as of yana nga adlaw, Miyerkules, Hunyo 24, ha Eastern Samar Provincial Hospital. Subay hadton yana pa la ini, ano, nga iginpahat nga impormasyon, may-ada 57 units hiton dugo. Ngatanan, ano, adton klase, type hiton dugo in may-ada didi naman ha Eastern Samar Provincial Hospital. Wala tuo iton pagdumara hin mga blood donation activity adton kada tagsa nga mga local government unit. Ngani aton gin-congratulate adton tulo nga mga bungto, ano, dinhi ha Eastern Samar nga nakakabot hadton nasyonal nga target nga magkamay-ada ihap hin blood donors, equivalent hiton 1% hadton ira naman kada tagsa nga populasyon. An kanan first semester ini, ano, yana nga tuig 2026. Congratulations ada hadton bungto han Arteche, Jipapad ngan Maslog. Pero sige-sige na ini yana iton ira mga blood donation activity han ngatanan nga mga local government unit han probinsya han Sinirangan Samar. Bueno, di ta na paglanganon pa, ilatag ta na adton mga laray-ulohan han dagko nga mga sumat Estehanon para yana nga adlaw han Miyerkules, Hunyo 24. DICT, Gobyerno Probinsyal han Eastern Samar, naglunsad hin ICT projects para ini han digital nga serbisyo. Eastern Samar Police Provincial Office nakiusa ha International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2026 activity. Pagpakusog han pagpapadangat impormasyon para ha drug-free nga komunidad. Samtang DepEd, PNP ug Tacloban LGU amoy nagsanib puwersa para ini han seguridad han mga eskwelahan ha syudad. Suspek hadton madugo nga panmusil ha San Jose National High School, ginkasuhan na. Amo ini adton mga dagko nga mga notisya, kanay mga detalye aton ilalatag dinhi la ha aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Ate Pen Pumida, sa imuha nga pasyon nga impormasyon. Ano ka diha sa Radyo Pilipinas sa Borongan? Good morning dayta sa imong mga kaubanan diha, especially sa atong station manager kang Ma'am Ruth Rivera Abunda. We would like to acknowledge pod, no, ang atong kauban sa Philippine Information Agency, PIA Northern Samar. Oh, we have Ma'am Eileen Diaz. Yes, Ma'am Ai, good morning. Bueno, dili kita maglangan. Atong panginanohon ang update ngadto sa Calbayog City. O, ato nga masayran kini pinaagi sa ato nga ASM, Sir Jean Navilon. Yes, Sir Jean, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Ma'am Dalia. Maadyong buntag sa bug-os nga pwersa san DYSL Sogod Southern Leyte, pagpanguna ni Station Manager Juden Alaras. Sugad man sa DYES Radyo Pilipinas sa Borongan City, good morning kan kaupod Pen. Eastern Visayas. Ngan sa bug-os nga pwersa san Radyo Pilipinas Borongan City sa pagpanguna ni Station Manager Ruth Abunda. Good morning liwat kan Ma'am Eileen Diaz san PIA Eastern Samar, amon ka-PCO, Northern Samar, PIA Northern Samar. Ngan sugad man kan Miss Micaela. Good morning, Miss Mikay, dida sa DYDC FM Baybay, Bisca, Baybay City, Leyte. Didi sa siyudad san Calbayog, very sunny day. Maadlaw didi sa amon sa Calbayog City. Sa gunson ini nga tagpaso didi sa tag-uraw didi sa siyudad san Calbayog. Waray na gud man uran-uran. Ngan sa pagtaga peace and order situation, mahimyang man an generally peaceful an siyudad san Calbayog. Ngan kasumpay sadton nahitabo didto sa Tacloban City, naalarma liwat an San Policarpo National High School kay duha nga mga kabataan an nahisakban nga may dara-dara nga punyal sanglit naghuruhugot yana. An seguridad dida sa nag-istrikto an seguridad dida sa San Policarpo National High School. Tungod san sini nga nahitabo, maupay na la kay waray magamit iton nga nasabi nga duha nga punyal, matarom nga punyal. Pakano iton, ASM Jean? Kakulop iton, naalarma an nagkakahadlok tungod sa nahitabo didto sa Tacloban City. Sanglit yana, pati liwat an iba nga mga eskwelahan naghuruhugot, nagkapkap sa mga kabataan nga nagkakasulod, ano. Ngan sa pagtaga tubig, waray abiso, mamingaw didi an FB page san Calbayog Water Company. Pero pasige man la ini, pirmi maluya an awas san gripo, labi na sa mga hatag-as nga mga lugar. Sa pagtaga kuryente naman, mga kasangkayan, yana nga Biyernes, pero diri ini ngatanan nga service area mapaparong. Yana nga Biyernes, Hunyo 26. Notice of scheduled power interruption. Alas 7 san aga ngadto alas 5 san kulop. Yana nga Biyernes, Hunyo 26. Apektado nga mga lugar, an Sitio Nagbong, Purok 5, Nijaga ngadto Migara. Lakip an lateral barangay san Happy Valley sa distrito san Calbayog. Tungod ini san upgrading of AP phase primary line, tikang Bara ngadto sa installed insulator dida sa Barangay Gin-on ngadto sa Migara. Salit, waray kuryente tikang alas 7 san aga ngadto alas 5 san kulop. Yana nga Biyernes. Apektado, utron ta, apektado nga lugar an Sitio Nagbuong, Purok 5, Nijaga, ngadto Migara, lakip an lateral barangay san Happy Valley sa distrito san Calbayog. Alright, sa pagtaga headlines naman, mga isi-share nga mga balita san PBS Calbayog niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, adi an aton mga headlines. Calbayog City nakiusa sa global observance san Idadait 2026. Climate Smart Field School para sa abaka gindumara sa, ginlansar sa Calbayog City. MPOC ngan MADAC san Santa Margarita nakighisgot, nagtalakay san peace and order ngan anti-drug campaign. Santa Margarita, Samar, opisyal nga ginlansar an DOH Purok Kalusugan. Mga detalye sini, nurniyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:20. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Sir Jean Navilon, sa mga pasyo ng impormasyon diha sa Calbayog City. Ano, biyahe kita paingon sa norte, sa Samar. Yes, kumusta pod kaha ang mga nag-una nga kalambuan ngadtong dapita? Hatod sa iyaha nga pasyo ng impormasyon diha sa Philippine Information Agency, PIA Northern Samar, we have Ma'am Eileen Diaz. Yes, Ma'am Ai, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, good morning, Ma'am Dalia, Ma'am Pen of Borongan, Sir Jen, and Micaela. Morning, ma'am. Maupay nga aga sa aton nga tanan, labi na sa aton mga mamarati, ano, ngan pagkita san aton live coverage. Ngan dihan sa norte san Samar, madalumdom, kakulop, naobserbar namon, ano, mahangin-hangin an panahon. So, kanina nga aga nahibaroan ko nga kulang naglayag san magpaparagpangisda tungod kay naabat sira sin pagmababalod. Ngan sa amo naman pagtagakuryente, aruhoy an mga tawo, ano, kay sobra kamahal yana san amon kuryente. Didi dati kuno, an iba, dati sin 3,000 la, yana nag-bill sira sin 6,000. So, haros doble an sa yana nga Hunyo nga reading san ira metro san pagtagakuryente. Waray scheduled power interruption, pero sige an interruption. Bisan ngani yana nga, yana diri ako nakakasiguro nga makakadiretso ako, kay anytime maparong, anytime maparong. So, amo iton diri stable, as usual, diri stable an pagtagakuryente namon didi sa norte san Samar. Pasior din, kagab-i may-ada ngay-an nasunog nga nahitabo didi sa amon na sa bungto sa Catarman, pero wara pa kami official report tungod kay mga kuan, mga kaunan ini, mga establishment, mga kauna didi sa may diversion. Pero wara pa final report an BFP, ano, kay late night na ada nakuan an sunog. Ngan pagpasiorden, mamurayaw an aton probinsya, amo la ini an kakabarak-an niya na, ano, tungod sa aton gud man nga kabataan nga natabo sa Leyte. So, ginpakusog an seguridad san mga eskwelahan. Ngani, sayo san akon niyan nga second part news, matungod siton nga mga pitad nga ginbubuhat san DepEd, pati na an aton mga security forces, sugad san Philippine National Police. So, so far, an amon didi kamutangan, maupay man, ngan mamurayaw, ngan kinahanglan, bag-o pa, kinahanglan pirmi kita malipayon. Bisan naman la makuri, bisan sige an brownout, malipayon kita, di ba, Ma'am Pen? Kinahanglan Correct. Malipayon. Oo, naluyo kita san mga pagsari, san ngatanan nga klase sin pagsari kay ada an aton Makagarahom ngan natindog kita tungod san kinabuhi grasya. Okay. Ngan sa ikaduha nga parte san aton na programa, an amon Laray Uluhan, DOLE kaupod an magkadurudilain nga ahensya naglibuton san mga infrastruktura nga gintitindog masiguro nga nasusunod an occupational safety and health standard san magtatrabaho. Ngan Northern Samar Police Provincial Office, pati na an DepEd, ginpakusog an pitad panseguridad san mga eskwelahan pinaagi san hugot nga koordinasyon dida san pamunuan ngan mga otoridad. Sa ngaran san amon Regional Head Rian Arento, salamat san ampo ngay-an kay nadisgrasya ako, pero diri gud, wara gud kaurawhi. Oh. Natumba ko sa scooter, ano, namakmak an akon ulo. Uy, hirot, ma'am. Akon tiil, pero salamat sa Dios, diri gud dako an injury. Okay, sa ngaran san amon Regional Head Rian Arento, ini si Eileen Lazon Diaz ng Philippine Information Agency Northern Samar. Nagpapasalamat, sa sunod nga part, magkikirita kita. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Ma'am Ai, sa imo nga pasinang impormasyon. And praise God, no, kay dili na ana kagrabe ang imuha nga nahitabo. Bueno, dili kita maglangan, mga higala. Biyahe kita pa Baybay City. Ito nga pangumustahon, kumusta ang panahon ngadto, ang mga nag-una nga kalambuan, o especially kay duol ni sila, no, sa eskwelahan. Sa po'y mga hugot nga mga security measures nga i-apply diha sa Visayas State University. Yes, niya sa pikas linya sa DYBC FM. Oh, Ma'am Micaela Gongora. Yes, Ma'am Mikay, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ma'am Dahlia, good morning. Maadyong buntag. Ingon man sa ato mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas Sugod ug sa ato mga nagpaminaw diha sa Southern Leyte, no? Shout out ay kang Ma'am Bevic Enero diha sa Southern Leyte State University nga naminaw siya karon sa atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, maayong buntag, Visayas State University, Baybay City, Leyte. Of course, gipaunahan sa atong presidente, Dr. Prose Ivy Yepes. Good morning, maayong buntag usab diha kang Ma'am Pen, maupay na aga kanimo, ma'am. Ug sa atong mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas Borongan ug sa mga nagpaminaw nato diha. And good morning, maupay na aga gihapon kang Sir G Navilon sa Radyo Pilipinas Calbayog, ug ingon man kang Ma'am Eileen Diaz. Oo, sa Samar, no, PIA Samar. Sa tanang nagpaminaw nato karon, maparadyo man o via Facebook Live. Sa makausa pa, good morning, maadyong buntag, and happy Wednesday, mga higala sa kahanginan. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban karong adlaw, maghatod kaninyo sa mga balita, updates, kalambuan dinhi sa dakbayan sa Baybay. Mag-una kita, mga higala, sa update sa atong panahon. So, diri sa atong nahimutangan sa dakbayan, so sama sa akong kaingon pod, no, yesterday, actually, same-same ra siya, no? Dili gyud ingon hingpit nga nagpakita ang atong haring adlaw. Apan wala kitay nasinati nga pag-ulan. And medyo adunay hangin-hangin pod gamay, apan dili gyud kini ingon pod kakusog, no? So, base sa gipagawas sa PAGASA kaganhing alas 5 sa buntag, June 23, June 24, no? So, partly cloudy skies. So, mao na ang atong panahon karon dinhi sa dakbayan sa baybay. Sa lain pa nga pahibalo, oo, diri sa atong tunghaan na Visayas State University, Ma'am Dahlia, no? So, tungod lagi sa recent events, no, ang atong administrasyon nagpahigayon gayod og safe and secure, or security measures, no, para masiguro ang safe and secure environment for learning and for our employees pod, no, and other daily campus activities sulod sa VSU. So, nunot ni ana, aduna tay enhanced security and safety measures sa tanan nga VSU campuses, including the VITA campuses. So, dapat gyud nga sul-ob pirmi ang VSU IDs at all times while on campus, and aduna tay pahigayon nga inspeksyon. So, ang atong security personnel may conduct random inspections of bags and personal belongings diha sa atong entrances and within the campus. So, sa mga mobisita, oo, visitors, guests, and service providers must log in and present a valid ID before makasulod sa campus. Ug ang atong security personnel will intensify night patrols in academic buildings, dormitories, and other strategic locations within the campus. So, gisugdan na kini kagabii ang atong mga security personnel, no, so mas gipahugtan o gipakusog pa gid nila ang ilang night patrols, no, sa nagkadaiya nga buildings, labi na didto sa lower, no, nga aduna pud ta diha ay mga dormitories. And then, giawhag ang publiko nga mag-report dayon, no, and any suspicious nga activity or unattended items or security threats to the university officials or security immediately, and prohibited ang mga firearms, explosives, bladed weapons, and other deadly or dangerous items. Strictly banned gyud ni, except for law enforcement, and emergency procedures and response protocols are continuously being reviewed and improved, no, para masiguro ang luwas nga VSU or ang ato nga learning, masiguro nato ang luwas og secure nga learning environment for our proud Viscans and of course our employees and sa kinatibuk-an nga VSU academic community. And subay po ni ana, no, ang ato pong kapulisan dinhi sa dakbayan sa baybay, mas gipahugtan pa gyud nila ang school visitation. Kini kabahin sa ilang continuous community engagement and public safety advocacy. So, para mapalig-on gyud, no, ang coordination between law enforcement and the sektor sa education or education sector, as well as mas ma-promote ang awareness on peace and order within the school environment. And sa lain pa, mga higala, nga update, no, or pakibalo, ari ta sa atong tubig gikan sa Baybay City Water District, nagpahibalo sila, mga higala, or aduna sila gipagawas nga disconnection advisory sa mga adunay overdue accounts on June 25, ugma kana adlaw Huwebes, sa may Area 12, diha sa may 30 de Diciembre Street, Barangay Gaas, E. Jacinto Street ug R. Magsaysay Avenue sa may Taytayan. Sa laing bahin, sa LEACO 4 naman, so far, walay, ano, no, power interruption or advisory nga gipagawas ang LEACO 4, apan nagpahibalo sila sa mga MCOs sa Baybay North District nga adunay ipahigayon nga District Membership Assembly karong Hulyo 11. Hulyo 11 ni kasamtangang tuig, adunay pahigayon nga District Membership Assembly. So, kini ang higayon sa pagpaminaw sa mga updates og programa sa naasoy nga kooperatiba, LEACO 4, no? So, adunay 3 ka kilo nga bugas sa unang 200 nga morehistro, ug adunay daghang raffle prizes nga naghuwat kaninyo atol niining District Membership Assembly on July 11, adlaw nga Sabado, didto sa may Barangay Cugon Gymnasium, Baybay City, alas 8:30 ang takna niining maong kalihukan. Okay, so kini ang cover niini from Barangay Santo Rosario to Barangay Maybog ning dakbayan sa baybay. Ug mao kana, mga higala, aton mga mahinungdanon pahibalo, updates kalambuan gikan sa dakbayan sa baybay ug ning atong tunghaan Visayas State University. Alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw, Baybay City andam na alang sa MELPE Pro 2025 evaluation. Traffic enforcement operation gipahigayon sa dakbayan sa baybay. Aton ang dugang detalye ning maong mga balita sa second half ni atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghang salamat, Ma'am Micaela Gongora, sa imo nga pasyon nga impormasyon. Sa ato nga na-mention dinhi sa Southern Leyte, mga higala, aduna tay paglamugdong sa ato nga kawanangan. Gani, nag-issue ang ato nga PAGASA as of 8 a.m. karong adlawa nga posible nga makasinati og moderate to heavy rain showers with lightning and strong winds, no, sa Southern Leyte, partikular sa San Francisco, Liloan, Pintuyan, San Ricardo, Limasawa, Padre Burgos, ug Macrohon. Ingon man diha sa Cebu, Bohol, Biliran. No, so, amping sa ato nga mga kaigsuonan, expected nga aduna tay masinati nga mga pag-uwan karong adlawa. Well, so far sa ato nga update sa ato nga sugang dagita, adunay naka-schedule nga power interruption ugmang adlawa, pasado alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon, diha sa Labrador Street from corner Julie's Bake Shop to Manalili Street ug portion sa San Pedro ug Arellano Streets, diha sa Poblacion, Hinunangan. Ang hinungdan hini, mga higala, mao ang pagpahigayon og withdrawal sa daan nga poste ug ang pag-relocate, no, sa poste tungod sa building construction. Sa lain pa nato nga update sa ato nga Southern Leyte Electric Cooperative, lain na usab nga pagpangog sa kuryente sa adlaw nga Sabado, whole day kini, mga higala, sa entire Silago, Southern Leyte, paingon sa Kikilo, Abuyog, Leyte. Ang hinungdan mao ang pag-alilis sa mga dilapidated poste, pag-relocate sa mga poste tungod sa building construction diha sa Poblacion, Silago. Ug ingon man, 1 hour, 30 minutes to 1 hour nga pagpangog diha sa Canipaan, Hinunangan to Balagawan, Silago. Kini sa open cutout ug normalization sa power. Sa lain pa nato nga update, nagpagawas diay ang ato nga Philippine Coast Guard og abiso sa tanan nato nga mga, o kining mga mananagat, o ingon man kining ato nga mga barko. O, so adunay nasinati nga kusog nga pagbawod og kusog nga hangin. Gani ang ato nga red navigational buoy naanod, no, diha sa pantalan, naanod kini diha sa baybayon sa Barangay Mambahaw, Southern Leyte. Ug nunot niya na giabisuhan ang ato nga mga mananagat, no, nga mag-practice og extreme caution sa ilahang pagpanagat. And might as well, no, dili na lang sa managat para safe ang tanan. Sa atong mga nahipos nga balita para karong adlaw. Mayor Honor, gikalipay ang pagkalakip sa Silago sa top 15 least poor municipalities sa rehiyon. Dengue Awareness Caravan ug Disaster Preparedness School Activity gihimo sa Consolacion National High School. Ug LGU Maasin miapil sa Philippine Marine Economy Study sa Asia Foundation. Sa ato nga pagbalik, mga ka-RP, ato na nga ihatod ang hingpit nga detalye sa mga balita. Standby kay mobalik pa kita human lang nining pipila ka pahinumdom. Ito ang Presidential Broadcast Service. Ito Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. And yes, we are back, mga ka-RP. Padayon kamong nagpaminaw sa ato nga tulumanon nga Good Morning Eastern Visayas. Kini lang gihapon ang inyong alagad sa kahanginan, Dalia Biara Orit. Kauban nato sa Master Control, Engineer Nuki Parado. Ipuntuha, mga ka-RP, ato na gyud ihatod ang hingpit nga detalye sa mga balita nga nahipos sa ato nga mga kaubanan, sa ato nga sister stations, man sa ato nga mga ka-PCO ug sa academe. Aton unahon ngadto sa Borongan City. Pinaagi kang Ate Pen Pumida. Yes, Ate Pen, good morning pagbalik. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, utro maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Dinhi ha Barangay Adton, Siahan nga Sumat Estehanon. Para yana nga adlaw han Miyerkules, Hunyo 24. DICT, Gobyerno Probinsyal han Eastern Samar, naglunsad hin ICT projects para ini han digital nga serbisyo. An detalye, ada naton report. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Report. Ginlunsad han Department of Information and Communications Technology, DICT Region Office 8, ngan han Gobyerno Probinsyal han Eastern Samar, an serye hin digital governance initiatives nga nagtutuyo pagpauswag han serbisyo publiko pinaagi han teknolohiya ngan pagpahaluag han internal connectivity ha bug-os nga probinsya. Ginpangunahan ni Eastern Samar Governor Rock Vincent RV Evardone ngan DICT Assistant Secretary ngan Officer in Charge, Regional Director Attorney Melvin Carlo Baroa, an paglunsad han mga proyekto dida ha Provincial Capitol Gym ha Borongan City, Hunyo 23. Lakip han mga ginlunsad an Digital Transformation Center, DTC, nga ibubutang ha lobby han Eastern Samar Provincial Capitol. Sumala ha DICT, an sentro magigin hub para han digital innovation, technology adoption, capacity building programs, ngan e-governance initiatives sa probinsya. Kabahin hini han Tech for ED o Technology for Education, Employment, Entrepreneurship, ngan Economic Development Program nga nagtutuyo pagpahaluag han access sa teknolohiya, digital skills training, ngan ICT-enabled services para ha publiko. Maghahatag liwat an DTC hin mga training and technical assistance para ha mga local government unit, empleyado han gobyerno ngan iba pa nga stakeholders may kalabutan ha digital governance, cybersecurity awareness, data management, artificial intelligence applications, ngan iba pa nga moderno nga teknolohiya. Ginlunsad liwat an eGov kiosk, usa nga one-stop digital government service terminal nga nagahatag hin mas madagmit ngan mas masayon nga access ha magkaiba-iba nga serbisyo han gobyerno. May-ada hini electronic services tikang ha mga ahensya han gobyerno, lakip an PSA, PRC, NBI, PNP, BFP, Marina, BIR, OWWA, DMW, LTO ngan iba pa. May-ada liwat hini talkbot ngan voice assist technologies, basi mabuligan an mga gumagamit, labi na adton may limitado nga hibabaroan ha digital platforms. An eGov kiosk nga iginbutang ha Provincial Capitol amo an ikaduha nga site ha Eastern Samar, kasunod han una nga igin-instalar ha Borongan City Hall. Kabahin gihapon han programa an ceremonial activation han 629 free public Wi-Fi sites ha bug-os nga Eastern Samar, ha ilarom han Free Public Internet Access Program han DICT. An libre nga internet service in nakabutang ha mga eskwelahan, opisina han gobyerno, hospital, health center, terminal, parke, library, ngan iba pa nga pampubliko nga lugar. Gintalakay liwat an Paling QR pinaagi han representante han Bangko Sentral ng Pilipinas. An programa nagtutuyo pagpasarang han cashless transactions pinaagi han QR code payments ha mga merkado ngan iba pa nga mga establisimento. Sumala ha DICT, an pagpahaluag han internet connectivity makakabulig ha pagminos han digital divide ngan magahatag ha mga komunidad hin mas maupay nga access ha online learning resources, digital government services, komunikasyon, ngan iba pa nga online tools nga importante ha pag-asenso han ekonomiya. Ha iya mensahe, gin-awhag ni Governor Evardone an katawhan nga makidaghan ha pag-uswag han teknolohiya agod diri mahibayaan ngan mas mapahirani an serbisyo han gobyerno ngadto ha publiko. Samtang iginsumat ni Baroa nga labot la an paghatag hin internet connectivity, nakatutok liwat an DICT ha paghatag hin digital skills training, cyber hygiene awareness, social marketing, paggamit hin digital tools sugad han Canva ngan iba pa nga programa nga makakabulig ha pagpauswag han ekonomiya ngan pakabuhi han katawhan. Ha mensahe ni Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales nga ginbasa adton iya representante, hi Congressional District Officer Vivian Alvarez, gintagan duon nga an digital transformation diri la mahitungod ha teknolohiya, kundi ha pagpauswag han kinabuhi han katawhan paghatag hin mga oportunidad ngan paghimo hin mas maupay nga kabubwason. Lakip han mga naghatag hin mensahe pagsuporta, hira Eastern Samar Vice Governor Maricar Sison Goteesan, DICT Eastern Samar Provincial Officer Engineer Dante Rosales, ngan iba pa nga mga lider han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Calbayog City, nakiusa sa global observance han Idadait 2026. Sa detalye han report ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Nakiusa an Calbayog City sa global observance han International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking o Idadait 2026. Ginpahigayon an community gathering kakulop, Hunyo 23, sa Barangay Bagacay Covered Court nga may tema World Drug Problem, Persisting Issues, New Challenges, Innovative Responses. Ginpangunahan ni Mayor Raymond Uy an aktibidad, kun diin iya ginpabugatan an padayon nga commitment san syudad kontra drug abuse pinaagi san mas marig-on nga barangay initiatives, interagency collaboration, ngan mga bag-o nga pamaagi nga angay sa lokal nga sitwasyon. Sumala kan Mayor Uy, an pagkontra sa iligal nga droga diri la responsibilidad san gobyerno, kundi usa nga kolektibo nga misyon san mga ahensya, pamilya, kabataan ngan komunidad. Nagpaabot liwat san mensahe san suporta an mga partner agencies sugad san PNP, PDEA, DILG ngan City Anti-Drug Abuse Council. Pinaagi san Idadait 2026, ginpamatud-an san Calbayog City an ira panindugan nga magpadayon sa pagtukod san mas talwas, mahimsog ngan drug-free nga mga komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Suzette, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Ginpangunahan san Department of Labor and Employment kaupod nga gin-imbitaran an magkadurudilain nga ahensya san gobyerno para san ginsusugad nga high value inspection, regular nga pagbisita sa nasabi nga buhatan san mga establisimento ngan gintitindog nga imprastruktura para makit-an kon nasusunod an occupational safety and health standards san mga magtatrabaho. Dida san pagbisita ginbuhat an pag-interview san mga magtatrabaho, an ira kamutangan, an mga benepisyo nga ira natatagamtaman, bisan an pansweldohan nga ira nakakarawat. Tungod nga kaupod san DOLE an iba-iba nga ahensya, natagan liwat sin oportunidad an mga representante san mga buhatan pakigharampang sugad san PhilHealth, kun diin nakihakampanya nga napasamwak an programa nga Yakap, an PNP ngan BFP dida san seguridad, labi na kon natutuman ba an sakto nga pagkayaon fire exit ngan ekipahis panpatay sunog. An magtrabaho kon nakasul-ot ba sira sin proteksyon san lawas dida san ira pagbuhat san ira kanya-kanya trabaho. Nasugad si Engineer Primo Guarin nga an DOLE Provincial Head nga kon yaon sira nakikit-an nga pagtalapas san labor standard, an diri tama nga pagdumara san empleyado nga nabubutang sa risgo o peligro an kinabuhi, nahatag sira sin panahon para ini matuhay ngan ma-correct. 20 diyas an ginhatag nga talaan ma-correct kon nano man an angay bag-ohon, liwaton o i-improve dida san pantrabahoan. Dugang ni Engineer Guarin, ginsusunod nga standard nga gin-implementar san DOLE mao an sa Yellow Book ngan Labor Code of the Philippines. Nananawagan si Engineer Guarin sadton may mga construction sa norte san Samar nga magsunod san mga balaodnon, labi na an occupational safety and health, para maiwasan an disgrasya ngan tama nga pansweldohan para maghingaupay an mga trabahante ug magtatrabaho. Back to you, Ma'am Dahlia. Good morning, Eastern Visayas. Lain pang balita, Baybay City andam na alang sa MLP Pro 2025 evaluation. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Andam na an baybay sa pagdawat sa Regional Nutrition Evaluation Team alang sa Monitoring and Evaluation of Local Level Plan Implementation, kun MELPI Pro 2025 Evaluation, samtang gihuman na sa City Nutrition Committee ang katapusang mga pagpangandam sa mga dokumento ug presentasyon nga isumite atol sa ebalwasyon. Gipadayag sa komite ang ilang dakong pasalamat sa tanang miyembro ug mga kaabag nga adunay mahinungdanong papel sa pagpatuman sa mga programa ug kalihukan nga nagtutok sa pagpalambo sa nutrisyon sa komunidad sulod sa tuig 2025. Matud pa sa City Nutrition Committee, ang nagkalain-laing nutrition-specific ug nutrition-sensitive interventions nga gipatuman sa dakbayan nakatabang sa pagpauswag sa kahimtang sa nutrisyon ug panglawas sa mga baybayanon, ilabi na sa mga kabatan-onan, inahan, ug uban pang mga sektor nga labing nanginahanglan sa maong mga serbisyo. Samtang gipaabot sa syudad ang ebalwasyon sa RNET, nagpabiling malaumon ang lokal nga panggamhanan nga makita sa resulta ang hiniusang paningkamot ug dedikasyon sa tanang ahensya ug stakeholders nga nagtinabangay alang sa mas epektibong pagdumala sa mga programa sa nutrisyon. Gilaom man usab sa Baybay City nga makuha pag-usab ang Green Banner Seal of Compliance, usa ka iladong pag-ila nga nagpakita sa kalampusan sa lokal nga panggamhanan sa pagpatuman sa mga programa ug polisiya alang sa maayong nutrisyon ug panglawas sa komunidad. Pinaagi sa padayon nga panaghiusa ug kooperasyon sa tanang sektor, nagpadayon ang Baybay City sa pagpalig-on sa mga programa sa nutrisyon ug sa pagtukod sa mas himsog ug mas maayong kaugmaon alang sa matag Baybayanon. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa atong balita dinhi sa Southern Leyte, Mayor Honor gikalipay ang pagkalakip sa Silago sa top 15 least poor municipalities sa rehiyon. Para sa report, niya si Aljon Malot. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Yes, Aljon. Malipayong gipaambit ni Mayor Lemuel Honor ang paglambo sa Silago, Southern Leyte ubos sa iyang administrasyon. Gipadayag sa mayor atol sa iyang State of the Municipal Address kon SOMA ang pagkalakip sa Silago sa top 15 least poor municipalities sa Eastern Visayas. Kini base sa pinakabag-ong datos sa Philippine Statistics Authority kon PSA nga gipagawas matud pa niadtong Pebrero 6 sining tuiga. Dugang ni Honor nga dako kini nga kalambuan kon itandi sa pagkalakip sa Silago sa top 40 poorest municipalities sa rehiyon niadtong tuig 2021. Ginambigit ang mga kalambuan sa nagkalainlaing programa sa lokal nga panggamhanan uban ang suporta sa mga civil society organizations ug mga residente. Balita gikan sa lungsod sa Silago para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, daghang salamat sa imong report, Sir Aljon Malot. Good morning, Eastern Visayas. Samtang adto han Eastern Samar Police Provincial Office nakiusa ha International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2026 activity, pagpakusog hiton pagpapadangat impormasyon para ha drug-free nga komunidad. An detalye ha report ni Diane Camplon. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. An Eastern Samar Police Provincial Office or ESPPO, pinaagi han Provincial Community Affairs and Development Unit, ha pamumuno ni Acting Chief Police Major Aldrin Valiente, ha ilarom hiton pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Ernesto Macasil, nga napagsimpayan hiton Local Chief Executive san Guiuan, Mercedes ngan Salcedo, Eastern Samar, in malampuson nga nakiusa ha usa nga information gathering activity kasumpay hin International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2026. Ginbuhat ini ha Guiuan Municipal Gymnasium hadton nakalabay nga semana. Durante han aktibidad, ginpadangat ni Police Major Valiente an impormasyon han Anti-Illegal Drug Intelligence Reporting nga nagpaghatag duon han importante nga papel han partisipasyon han komunidad ha paghatag hin napapanahon ngan sakto nga impormasyon komo suporta ha anti-drug operations ngan interventions. Presente gihapon ha nasabing higayon an mga personnel gikan ha Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA ngan han Department of Interior and Local Government or DILG. An mga partisipantes an ginkukumponer han mga representante gikan ha magkalain-lain nga sektor han komunidad, gikan ha mga bungto han Guiuan, Mercedes ngan Salcedo. An aktibidad in may panuyo nga mapakusog hiton hibaroan han publiko kasumpay han peligro nga durot han iligal nga droga, sugad man pag-aghat han komunidad ha pakikiusa pagdumara hin anti-drug advocacy campaigns, ngan pag-ataman han kolaborasyon han mga ahensya han gobyerno, LGUs ngan stakeholders ha pagduso hiton drug-free communities. Impormasyon hikay pinaagi han Police Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Diane Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Climate Smart Field School para sa abaca ginlansar sa Calbayog City. Sa detalye han report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Mas mapapaharani na sa mga residente san tay-aw nga mga barangay san Santa Margarita an mga primera nga serbisyo panlawas kahuman iglansar an Purok Kalusugan Program san Department of Health. Katuyoanan san Purok Kalusugan nga maipadangat an libre nga primary healthcare services nga mas harani sa mga komunidad, linabi na sa mga lugar nga haragyo sa mga health facility. Pinaagi san ginlansar nga programa, ginlalauman nga mas mapapadali an access san mga residente sa mga primera nga serbisyo medikal, lakip an konsultasyon, health education, ug iba pa nga preventive healthcare services, komo parte san padayon nga paniguro nga masigurado an kalibsog san panlawas san mga residente sa mga underserved nga komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm. Ngan dida na la namon gintatapos an participation sa DYOG Radyo Pilipinas Calbayog sa Good Morning EV Wednesday edition. Sa ngaran sa nakaupod ko sa control, si Joven ngan Reyes, ug amon NWSUO JT. Sir Alexander Wayne Francisco, Mark Angelo Tayab, Brenda Fortuna, and Angel May Del Rosario. Ini an iyo nakaupod, Jean Navilo, nagpapasalamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Pagbaton san direktiba san pamunuan san pulis nga pakusgon an pitad panseguridad ngan proteksyon san kabataan kasumpay sa natabo nga trahedya sin pamusil san sayong eskwelahan sa Tacloban City nga nagresulta sin kamatay sin tulo nga estudyante ngan kasamari sin pipira pa, an Northern Samar Police Provincial Office sa pamumuni ni Provincial Director of Police Colonel George Boyacao Jr., dayon nga nagkondukto sin koordinasyon ngada san mga school heads ngan ginkitaan an mga pitad panseguridad nga gin-imponer sa tagsa nga eskwelahan. Sugad man an kada municipal office, municipal police station ngan provincial mobile forces companies nagbuhat liwat sin pag-ebaluar san pagginpapatuman nga panurundon panseguridad, ginkit-an an kakulangan ngan ginpakusog an pag-interbenar kon paunhan humalikyan an diri maupay nga panhitabo. Mayaon mga eskwelahan nga nag-imponer sin pagkita san mga dara nga kabataan sugad san mga backpacks ngan pagbutang sin mga CCTV. Gintagan duon ni PD Boyacao an kaimportante san tagsa nga responsibilidad san pagproteher san institusyon san pag-aradman ngan pagproteher san seguridad san kabataan. Dugang niya, padayon nga top priority an security and safety san estudyante. Gintatalinguha nga mapahimutang an sin environment kon diin an estudyante makaaram sin mamurayaw ngan wara kahadok. An kapulisan sa Norte san Samar nagpapatapod sa bug-os nga komunidad ngan publiko san ira kakomitido nga ipahimutang an sustenable nga inisyatibo para san seguridad ngan pag-undong sin safer o libre nga kataradman san kataraban nga mga eskwelahan sa bug-os nga Norte san Samar. Sa kadugangan nga sumat, an DepEd Division of Northern Samar nagpagawas liwat sin direktiba ngada san mga eskwelahan nga ig-obserban an estrikto nga security check nga diri la ngada san mga eskwela o estudyante ngan personahe, pero labi na an mga outsider sugad san kag-anak, bisita, para masiguro an kasiguruhan san mga bata. Dihan sini gin-aghat san an mga school heads nga mag-hire sin kadugangan nga security aides o watchmen, depende san ira kapasidad pagsweldo gamit an tagsa nga school maintenance and other operating expenses or MOOE. Sa ngaran san amon regional head, dihan na la kami magtatapos. Sa akon panamilit, sa ngaran ni Regional Head Rian Arinto, ini si Eileen Alazondia sa Philippine Information Agency Northern Samar, nagpapasalamat ngan good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang traffic enforcement operation gipahigayon sa dakbayan sa Baybay, ani ang detalye sa report ni Jexter Quizon. Malampuso nga gipahigayon sa City Traffic Management and Terminal Office kon CTMTO ang usa ka traffic enforcement operation ubos sa giya ni Mr. Gerson I. Colocar niadtong Hunyo 22, 2026 sa dakbayan sa Baybay. Lakip sa maong kalihukan ang pagtalaga sa CTMTO sa mga importante ug estratehikong lugar sa syudad aron mahatagan og pagtagad ang kahimtang sa trapiko, paggiya sa mga buluhaton sa kadalanan, pagdumala og pagsulbad sa problema sa trapiko, ug pagsiguro sa estriktong pagsunod sa mga balaod sa trapiko ug lokal nga mga ordinansa. Kabahin sa operasyon ang padayon nga paningkamot sa CTMTO aron mapadayon ang luwas ug organisado nga kahimtang sa kadalanan alang sa mga motorista, pedestrian ug sa mga commuter nga adlaw-adlaw naggamit sa mga pampublikong kadalanan sa dakbayan. Gipahimangnoan usab sa CTMTO ang tanang road users sa kahinungdanon sa responsableng paggamit sa kadalanan pinaagi sa kanunay nga pagdala sa balidong driver's license o mga dokumento sa sakyanan, pagsul-ob sa hustong safety gear, ug pagsiguro nga anaa sa saktong kondisyon ang ilang mga sakyanan sa dili pa mobiyahe aron malikayan ang mga aksidente ug mas luwas ang pagbiyahe hilabi na sa pampublikong kadalanan. Jackster Quizon, DYDC-FM, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Jackster Quizon, ug dinhi na usab natapos ang among partisipasyon nga atong tulumanon. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora, ug ako nakauban dinhi ang mga news contributors, sila Jackster Quizon ug Glody Cayunda. Daghang salamat ug good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa atong katapusan nga balita, mga higala, LGU Maasin miapil sa Philippine Marine Economy Study sa Asia Foundation. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Miapil ang lokal nga kagamhanan sa Maasin sa stakeholder consultation nga gipahigayon sa The Asia Foundation, isip kabahin sa Philippine Marine Economy Study, nga nagtutok sa blue carbon, coastal governance ug malungtarong pagdumala sa mga kahinguhaan sa kadagatan. Gitambungan ang konsultasyon sa mga lokal nga opisyales ug stakeholders, lakip ang mga representante sa People's Council, City Environment and Natural Resources Office o ENRO, City Agriculturist Office, mga miyembro sa Sangguniang Pangnungsod, ug mga representante gikan sa mga coastal barangay. Atol sa panaghisgot, gipasiugda ang mga kasamtangang paningkamot sa rehabilitasyon sa mangrove, mga oportunidad sa blue carbon ug posible nga panginabuhian sama sa sea cucumber breeding ug ecotourism development pinaagi sa pakigtambayayong sa mga akademiko ug institusyonal nga kaabag. Sumala sa lokal nga kagamhanan, ang maong inisyatiba nagtinguha sa pagpalig-on sa pagpanalipod sa kadagatan, samtang nagmugna og malungtarong oportunidad sa panginabuhian alang sa mga komunidad sa baybayon. Balita gikan sa lokal nga kagamhanan sa Maasin, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Apiara Oret, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Ug para naman han amon ultimo nga notisya, DepEd, PNP ug Tacloban LGU nagsanib puwersa para han seguridad han mga eskwelahan ha syudad, suspek han madugo nga panmusil ha San Jose National High School, kinasuhan na. An detalye report ni Daisy Bilizar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginmando ni Education Secretary Sonny Angara an mahugot nga pag-inspeksyon ngan pagpakusog han seguridad han ngatanan nga eskwelahan han nasod. Ini in pagkatapos han madugo nga panhitabo ha San Jose National High School, siyudad han Tacloban, nga ikinamatay hin tulo nga estudyante ngan nakasamad hin 20 nga iba pa. Personal nga ginbisita han Secretary an lugar han trahedya, agod pangunahan an crisis response han Department of Education. Ngan seryoso nga nakipagpulong han mga lokal nga opisyal ngan Philippine National Police bahin han security loopholes han pasilidad. Iginpahayag ni Angara nga waray kompromiso pag-abot han kaligtasan han mga estudyante, dungan an pagpaabot han kasub-anan tikang kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Agod mabaton an dako nga trauma han bug-os nga komunidad, ha gilayon nga nakipagsumpayan an DepEd ha Department of Health, Department of Social Welfare and Development ngan UP Tacloban Psych. Dungan hini opisyal nga iginmando han han ahensya an mas mahugot nga implementasyon han DepEd Order Number 006 Series of 2026, an Guidelines for Ensuring a Safe and Motivating Learning Environment. Ha ilarom hini, mandatory na an pag-inspeksyon han mga bag, sasakyan, ngan pag-analisar hadton mga naagi han eskwelahan, ngan pagbutang hin mga CCTV ngan metal detectors. Ha pag-atubang ni Angara ha mga magturutdo, iya gihapon gintagan hin duon an importansya han ira mental health. Dapit naman han imbestigasyon han kapulisan, pormal na nga ginpasakaan kagab-i, Hunyo 23, hin patong-patong nga kaso kriminal an 15 anyos nga suspect o child in conflict with the law kon CICL. Naatubang yana an menor de edad hin kaso nga tulo ka ihap hin murder, tulo ka ihap hin frustrated murder, ngan damo nga ihap hin serious physical injury. Samtang, talwas naman ha legal nga kabarabtonan an kaupod hini nga 14 anyos nga suspect subay ha juvenile justice law, kundi ipinaslak na hiya ha Regional Rehabilitation Center for Youth ha Tanauan, Leyte, para han kaangayan nga interbensyon. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Alright, so damo nga salamat, Daisy Bilizar, ug dinhi naton tinatapos temporaryo an partisipasyon han Radyo Pilipinas sa Radyo Publiko, Borongan. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tech Joey ha transmitter, mga kabakyang naton didi ha Master Control, Engineers Alquin ngan Mark, news contributors, Daisy ngan Dayan, ini hi Ate Pen Pumida, utro nasiring maupay nga aga ngan Morning, Eastern Visayas. And there you have it, mga ka-RP. Mao kato atong mga balita para karong episode. Daghang salamat sa mga nag-participate karong buntaga. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyong alagad sa kahanginan, Dalia Piera Ore. Daghang salamat pod sa ato kauban sa Master Control Engineer Nuki Parado, ug mga nagkontribuir sa ila nga balita, Sir Aljun Malot. Mayong buntag ug good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas.